Iti panagtultuloy ti kangrunaan at damag, Kalinga Sports Complex manamnama dakkel at tulong. Ken mang paduras kadagiti lokal nga atleta. Ken yakap clinic iti la Trinidad Benguet in Newswat Benguet Provincial Health Office. Dagita ken dadumapay adamag iti Rehiyon Cordillera. Iti report ni Angel Kim Pengosro. Iti Kalinga, naisayang kat ti groundbreaking ceremony para iti panakaipasdek ti Kalinga Sports Complex Phase 1, anaponduan iti nasulok 148 million pesos. Ti panagduras kat pagbalinan na ti Karaa Ground City Bulanaw a moderno kon multipurpose sports facility a makaakomodar iti naduma-duma nga athletic activities ken sporting events. Ti initial phase kat pakairaman ti panakaipasdek ti playing field, oval track, basketball, volleyball, tennis, ken badminton courts, ken dadumapay. Ti addang ket mangmarka iti dakkel a panagparangay ngagturong iti panagduras dagiti lokal nga atleta ken panangpataod iti lokal nga ekonomiya. Iti Benguet, formalon nga indonar ni Victoria Tumbaga ti 179 square meter lot iti lokal a gobyerno ti La Trinidad a nairanta para iti baro nga access road. Numan malpas ti dialogo kadagiti makinkukwa iti lote, may konektar ti kalsada iti sitio Buted iti barangay Tawang. Nagyaman met ni Mayor Awingan iti Tumbaga Family, gapota ti kalsada ket mangkesay iti travel time ken nagserbi kas emergency access para kadagiti komunidad. Kabayatan na, inyuswatan ti Benguet Provincial Health Office ti yakap clinic iti Provincial Health Services Multipurpose Building iti La Trinidad. Karaman kadagiti serbisyo ti vital signs monitoring, random blood sugar and blood typing, HIV screening, breast examination, ultrasound services ken dadumapay. Kas pasut ti selebrasyon ti Women's Month, adda ti limited slot a mabalin a ma-avail. 20 slots para iti ultrasound, ken 10 slots para iti dental cleaning. Ken iti Ifugao, iti baot ti tensyon iti Middle East, agtaltalin na adlatta a manageable ti presyo dagiti kangrunaan nagagatangan iti lagawe. Sigon iti Department of Trade and Industry Ifugao, iti panakamonitor ti presyo ken supply dagiti consumer goods, nagtalinaed a natalged ti presyo ti adu at tagilako sipod idi naudi a panakamonitor iti Pebrero 2026. Impatengmet dagiti retailer asaan dapay a makita ti kasapulan a maipatungpal ti dakkel a panagnato ti presyo, gapo ta urayin dapay laeng ti pakaammo manipud kadagiti distributor da, mainaig iti anyaman a posible a panagbalbaliw ti presyo. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.